Khut beng ziahziah ni, Pa khatvei pahtawina pia ni. Praising, praising, praising. Nakpi takin ah i Pa tungah lungdam hang. Tu sung tengin America, California, leitunga a minthang mahmah yokshin kizaihna Hollywood kat cihtakin kang a, leitung kang cip phial le zong a hu zo ding in ah zong a ki-um a kilamen na munte ah cih theihna om nawn lo in ah, tu-in ah inn 12000 bang kang in ah, leitung a kidipkuat mahmah laitak ahi hi. A kigen ciangin a nupi nia sian mipil pawlkhat a tawlngak khopna uah bang kigen uh hiam cih leh, mat a na kipiakna uah Creator, a bawlpa Pasian pen nambat a a na thuahna uah beem, a bawlpa Pasian pen, a piangsakpa Pasian pen beem hi ci-in ah na na kiciammuih mawk uh a, a zing ciangin hih thu khempeuh piang mawk hi. California pen leitungah minthang mahmah khat ahi hi. Kei zong 2014, 15 kum nih va pai kai ve. Hiu hiau. Tuntun hua teng khempeuh pen vut le vai a suak hi tang hial ahi ve. Ina, kong message nop khat a om hi. Kong lahpak nop khat om hi guai, tawm bei cilik maw. I lung a nop het loh khat pen bang a hiam cih leh, Hih i muh lian pen nauten hih i mei tawm khat na na bang khat sak mai sin vua le. A nopci mahmah hih khuapi pen maw. Tuna hih bang suak hiau ahi ve. Billion 50 val bei ding hi ci-in ah kigen a, leitung bup adingin a nasia pen ahi khol lo hang America adinga a nasia mahmah gam hong suak a, gamkang hong suak hi. Mi tampi tak nuntakna liam a, sum le pai tawmsan a bei nawn lo suak hi. Mihin tapa hua teng a pai ngei hi. Inah hua tengah ရုပ်ရှင် kizaihna pen kei pai lian bekbekin zong innpi bekbek zaval pha tai ve. Tua innpi khat sungah ရုပ်ရှင် kizaihna te en i et tak cianga vanleng kitaih, helicopter kitaih i cih khawng i sit nang a om loh hanga a taktak hi lo. A sunga computer pilna tawh a kisem, software bekbek tawh kisem, hih ciangkang khat, hih phone khat pen a kilaptoh theih nading khempeuh zong software tawh kitheng hi inah, tua inn sungah zatlanpi khat tua bangah a zaih zel uh hi. Ko bang mawtaw tawh hong paipih depin i tate inah a hih loh lam thei gige. Hih inn sungah lutpih ka mawtaw tawh, tua ciangah kong khak, bangmah kimu nawn lo. Tua liantak ciangah a sunga tua lamah a siam, a pilte siamte inah meiteng a banban ang vak inah, tua tenga vai khat hong hawm ahi ve. Tua kingkong a cih leh bang ahi ta, tua awlepi, tua a zaihna uh ah hong paipih uh ahi ve. A tua awlepi i mei kivik penin ko zong deihtaka ka mawtaw hong vat mawk inah, ka mawtaw kilawnin mualnuai a kisuk veva kai ve uh. Ka ngaihsutna khat inah hih pen a taktak hi lo hi, cia i ngaihsut teta, i let teta hanga i ngaihsutna nangawn tua in khup let zo ahi ve. Ling ziahziah, i kiangate bang zun teh kei. Hong lot pen, tua hong kuhpi inah hong lot pen, ka mawtaw a lot pen, ko teng le ka mawtaw pen gamlapi ah kilawn. Tua zah khop a mi ngaihsutna pen a control ding vua, a ရုပ်ရှင် kizaihna khat bekbek i la, a lam nading vua dollar tan tampi bei ahi ve. Tua kei pai bekbek ah zong zaval om ta. Tua i mawk leh ngaihsun kei ve. Tu sung teng pen hih vaite hong piang. Mintapa tuanna. Hih helicopter te pen a kituang thei maw? Inah kong gen noppi pen bang gen uh hiam cih leh a bawlpa Pasian pen zero hi cih nambat pia uh hi. Gentehna inah gualnopna ngah a gen zong hi kha ding hi. Hi ta leh ciammuih nangawn zong Pasian pen kiniamkhiat lua mahmah ahih manin a bawlsate tawh a kikima hong pai pen a hai luat man hi lo a, vang a neih loh man hi peuhmah lo inah hong it luat mana hong kiniamkhiatna hi bek hi. En tembul khat sui ding inah tua tembul tawh kibangteh khat in hong ci leh a lungdam om lo ding hiang. Na suih tembul tawh kibangteh hong kici leh kilungdam lo ding. Ahi hang Pasian pen a bawltawm mihingte tawh a kibang sitset dingin amah hong paisuk hi ci mawk hi. Halleluiah. A kiniamkhiat mahmah man hi bek a, simmawh ngam ding hi lo hi. Mipilte hong kiniamkhiat ding uh a, mi pawlkhat i kampaupaute hong ngaithiat ding uh in, hong taiathiat ding uh hi. I kim i pamah mi kiniamkhiat i muh leh a hai peuhmah lo i lam mangngilh lo ding hiang. Topan hopih ciat ta hen. Amen. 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 I kiangate hopih o, lawm hong phawk luang na kici vo. Mimal khat sim Topan hopih ciat ta hen. Minthang, mite in thei, mi tampi takte thei in Topa Pasian a laptoh ciang, tua teng pen bang ciangin kingaihsun hi ding hiam? Hong lamtopa nangawn kiciammuih bawl thei mawk hi. I nu le i pate mi mai-ah a ciammuih thei om hiam? Hih tawh a kibang ahi hi. I tua cih loh ding thupi hi. Thu le la tampi tak om ding hi ta leh, tu laitaka mi tampite lungtang sungah mun a la pen Pasian a bawlpa, Pasian zong ci lo, a bawlpa, creator, a bawlpa pen a nambat 0 kici. Tua in ah tangthu tampi tak piangsak, i nuntakna sungah Pasian pen za a za ah koih den ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Za a za koih ding hi hang. Zani antang thu ngen hi tengah biakinn kidim mihmiah hi. Ka songbook zat uh pen minute 5 zong khom lo. Pasian a kiphat ta, i ngaihsutna khempeuh a lu, bua a, hong khiat peuhpeuh pelem nawn lo a, a dawh thei ding environments hong tun lian laitaka i tengah vai buai mawk in a, dek khuksat sang a na zaw hi tua. Tua hi cianga naute, pate in ah songbook khat manlang taka va lei, tua kizang, Kha Siangtho a lungdam mawk ahi ve. Pasian pen bem a koih lo ding. Ama ding ahih nak leh a thupi pen a koih ding. Halleluiah. Mual tungah Jesu ading inn khat, Moses ading inn khat, Elijah ading inn khat a cih bekbek pen Pasian heh mawk ahi. Jesu le Elijah kibang lo ding. Jesu le Mosi kibang lo ding. Jesu pen a lian pen a koih ding. Ci a, Topa Jesu in ah mual tungah nungzuite tawh mel kilamdanna a lah lai-a Pasian in van kong hang hong a Pa in a gen mah bangin i nuntakna sungah na hih theihna i a thupi penin Pasian koih den inla, amah tawh a kisai khempeuh a manpha pente piak sawm den ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Khatvei Topa khut beng a pia ziahziah lai ding ni. Praising. Mimal khat sim Topa in hopih ciat ta hen. I vekin i Lai Siangtho simkhawm ni, guai, khat, nih, thum. Nangma thuciam muang ka hih manin nang hong zahtakte in kei hong mu-in lungdam ding uh hi. Khatvei lai. I vekin mitsin ni, khat, nih, thum. Nangma thuciam muang ka hih manin nang hong zahtakte in kei hong muh ciangin lungdam ding uh hi. Khatvei lai. Nangma thuciam muang ka hih manin nang hong zahtakte in kei hong muh ciangin lungdam ding uh hi. Khut bengin Topa khatvei pahtawina pia ziahziah ni. Mimal khat sim Topa in hopih ciat ta hen. I kiangah te na hopih vo. Kei nong muh a na lung a dam leh Pasian zahtak hi teh na kici vo. Halleluiah. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh nang Pasian thuciam muang na hih manin nang hong mu mite a lung uh dam ding hi. A lungdam nang uh Pasian vaihawm ding hi. Amen. Nang hong mu mite a lungdam nang Pasian vaihawm ding hi. Tukal sung in ah letsong lianpi khat ngah hi. Tua pen bang hiam cih leh tun ka gente zong amau za in cin. Message kikhakin phone kisa ding. Sia aw, Malaysia nong pai lai in ah ko inn ah an nong nek ding ni-in thunget kong tinpih uh hi ci. Tua laitakin ah a lawmnu pen Kachin te hi. A hoih, mel hoih mahmah hi. A lawmpa a hoih lo ka cih nai lo. A lawmnu hoih cih tak a hoih mawk ahi ve. Bang hiam cih leh amah a kibawlna nak guh neipa hoih mahmah hi ciang. A lawmnu sungah nau om ta. A nau pen Malaysia zatopi ah limtaka ultrasound zaih, thumvei a zaih uh numei, mel hoih lo mahmah, a nu bang kikkek khat a sungah om. Ahi hangah a pu in ah tu deih. Tua ciangah amau thunget tenpih ah ken thungetsak. Ka thunget sungah bang kammal kizang cih lo ken dang thei nawn keng e. Thungen in ah, thunget i man tak ciangin, tu-in ah na kiginna teng uh laih unla, Pasian in ta pasal hong pia ding ahih ciangin ah, pasal puan teng lei un nong ci hi ci. Na ciah tak ciangin ko innkuan pen nakpi takah kikum ci. A kitawng lo bek ci mawk ahi ve. A bang hi tengah ultrasound sung numei hi ta. Pasal cih peuhmah hi thei kei ci-in ultrasound a dinpih ding ka innkuan sung uah khenkhat ka kikhen uh a ci. Pasian i gen a dinpih dingin ka kikhen uh hi ci. Tua sungah ka zi pen na gen a um a, amah pang lian ci. Tua tawh America na na tung ung, sia aw, nau suakin pasal piang hi ci. Tun ka tapa hi ci a man hong khak in ah, a zi in ah a ngah masak sum kei hong khak in ah, dollar 2000 khak mawk ahi ve. Tua hi leh Pasian pen na lamdang a bawlbawl lai Pasian ahi ve. Halleluiah. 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 Khut beng ziahziah lai khat vei Topa pahtawina pia ziahziah ni. Praising, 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 praising. Mimal khat sim Topa in hopih ciat ta hen. Amen. Amen. Pasian in na khempeuh bawl thei. A hisa kidinpih thei, a hisakpa kidinpih thei. Ahih manin ah tuni Pasian thuciam a muang Lai Siangtho dangte ah na kammal ngaklah mahmah ka hih manin ci. Noah in ah Pasian kammal khat a ngah pen kum 100 val khom mawk ahi ve. Tua kammal limtak a dinpih ahih cianga a veng a pamte, a khuapihte nangawn in ah guah zu ngei kei, ka pian ka suah uh ko guah thei ngei kei ung, na thuhilhna guah zu ding na cih limlim pen nang mihai hi teh ci ta uh hi. Tembaw bawl cianga mualdawn a bawl pah malam hi. Pasian in amah hopih lai mualdawn sang penah no kianga mualsang dawn penah tembaw lamin ciah ciang ama tel tamate a pen a man nuntakpih hi. Ahi zong a khuapihte in ah Pasian aw za lo mawk ahih ciang a nuntakpih ding a dinpih ngam ding bel a haksa ding hi, mawhsak khang. Ahi zong Pasian kammal ngah a, Pasian kamciam tungah a ding, kammal khat tungah a ding pa Noah. Kum 2000 a siasa leitung Pasian in a thak bawl ciang amau innkuan tawh leitung thak pan mawk hi. Pasian kammal khat i ngah ding thupi hi. Salmon buppi sungah zong khat i ngah ding hi lel hi. Halleluiah. Lai Siangtho na sim sungah Pasian kiang pan rhema khat, revelation khat na ngah ding thupi hi. Tua i ngah nadinga nakpi takah i sung i pua i kihon kul hi. Tua ahih kei leh nungzui 12 ten zong Jesu tektekin a gen thute tel zo lo hi. Ute naute, Lai Siangtho in hih bangin ci hi. Na thuciam muang ka hih manin nang hong zahtakte in ah kei hong mu-in lungdam ding uh hi. Halleluiah. Pasian in bawl thei hi ci-a a lunggulh mahmah innkuante sungah Pasian phalna tawh kei va lut kha ka hih ciang a khanggui uh lungdamna ngah uh hi. A hang pen ken Pasian kamciam muang hi. Tua ahih manin kei hong mu innkuante tun lungdam uh hi. Nang zong Pasian thuciam muang na hih manin nang hong mu mi peuhmah lungdam nang Pasian vaihawm ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah nang hong muh ciang uh a a lungdam lo a om leh nang na thanem ding hi lo. Pasian zahtak lote nang hangin lungdamna tam ngah lo ding ve. Lai Siangtho in tua bang ci ve. Aw, kei mi hopih siam lo, tua banga ei guak bah pah ding hi lo. Pasian kamciam, Pasian thupi na sak mahmah leh Topa Pasian in lam tuamtuamin nang hong hilh ding hi. Halleluiah. Na siamna hong hilh ding hi, na khantohna hong hilh ding hi. Tua dingin ah ei pansan ding a thupi pen bang hiam? Pasian thuciamna muang in. Pasian i thuciamna taksang in. Pasian i thuciamna ngaklah in. Cih thu tuni i kum nuam hi hang. Mi siangthote tungah kong puak dinga Topa in hong piak kammal pen Pasian tawh thuciamna ahi hi. The covenant of God. Pasian tawh thuciamna. Leitungah kilamdanna a piangsak. Kilamdanna a piangsak. Khat veivei kilamdanna pen hanciamna a hoih lo hi het lo napi in ah, ahi zong hanciamna tawh ngah ding bekin leitung in hong hilh ahih manin, hanciam a ngah zo lo a, lungkia a, leitungah nisim a amah le amah kithat tawmsan lo hi. Ahi zong Pasian i hong lamlahna pen ama i thu sungah a om kilamdanna nang a dia baih mahmah ding ahi hi. Topa in hopih ciat ta hen. Hong zui sin vua le Paunak a lian 10, a neu 22. Topa thupha in a mite hausak a, lungkhamna tawh kithuah khawm lo hi. Nang hong hausak ding, nang hong daupaisak ding, nang hong mavangsak ding, nang hong citheisak ding pen bang hiam cih leh Topa thupha hi. Tua Topa kiang pan hong pai thupha in nang hong daupaisak ding a, tua na daupaina sungah lungkhamna kihel lo ding ci. Tua ahih manin ah, tanglai-a kipanin i mai-ah pai mi siangthote, a etteh huai mahmah Pasian mite kilamdanna thusim khat tuni kikum ding hi a. Abraham thupha nak a suah theihna thusim. Eite mah bang hi lel. Eite mah tawh kilamdanna om vet lo. An nek zong ei tawh kibang napi in kibang ngiat lo. A tuam vilvel khat a Pasian in koih. Tuni Abraham suan Israel mi khempeuh mi tawh kibang lo. Hih leitang tungah, hih tengah, hih leitang tungah amau maitang khat tuhsak ding. Midang khat in zong tuh ding. A kibangin a vuk ding, a kibangin a kem ding. Tua mai hong gol takteh, Israel-te tuh mai pen gol zaw hamtang hi ci. Kilamdanna. Tu laitakah leitung mahmah zong a hau penteng, a pil penteng. Hih network i cih khawng ei khuak in tel zo lopi. Tunung Malaysia crusade ka bawl, Singapore crusade ka bawl leh, tangval no khat in ah, aman, kei internet ading ka sum bei ngei kei ci maw? A koici dan a ka cih leh, hiai huih lakah line tampi om lel e ci maw? Ei khuak in ban nawn lo tuate. Tua bang i theih mawkmawk ding maw, cih theih om lo. Koi maw lawm, hih pak sin aw le ci. Lawmpa lut suk zia. Hih i kim i pam ah line tampi om hi ci. Gentehna in ah i gam in ah nakpi takah vai haksa hangin i line khempeuh ei Kawlgam pen VPN khan lo a tun khat zong internet kihong thei lo ahi ve. Gamdang i pai ciang Kawlgam i kan khit nak leh na VPN teng na phiat kei leh na line ki-en thei lo leuleu, tua tengin khak leuleu. Ei gam i tun ciangah tua lo tawh kihong thei lo. Bang hiam cih leh a kingah velh lo dinga kibawl hi in ah, tua pen mipil Pasian piak pilna nei pawlkhatte in ah tua a kikhakcip sungah lut a i zatkhiat theih nading vua a na thuan uh pen VPN. Tua ahih manin tu-in ah leitungah mipil pen, mihau pen, a ki-update pen, tun tua i leitung hi lo, leitung dang khatah ten nading khop a na khempeuh tun gel khin ta. Tua dinga mite in ah a ngaihsut a zong ngaihsun nai lo hi ta leh amau tung ta. Hih khuak in ah tel zo nai kei ta leh tungto liang ta amau. Tua dingah Pasian a laptoh leitungah Israel-te hi zen a. Bang hangah amau hizah kilamdang thei hiam? Kilamdanna, Isaac kial tun laitaka mihaupi suak mawk. Piancil 26na. Jacob a hihna khempeuh kuaman khak thei lo. Ama vang ngiat. A simthamin amah a that ding, a bawlsia dingin a paite nangawn Pasian in khaktan lianlian. Kilamdangpi a suahna uh, mi lamdangpi a suahna. Moses in ah leitungah emperor gol pen Egypt gambup sipuai khempeuh susia ziau in bangmah lo a suaksak dinga emperor buppi a lumlet thei a suahna thusimte. Joshua in ah ni le kha vanlai-a khau len vet lo, remote control tawi vet lo a, a uttan vei khat a khawlsak theihna thusimte. Elijah in ah a zuzu lai guah khawl in ci-a, a khawlsa guah zu in a cih ziau theih nading uh a thusimte. Sawltak 12te, Sawltak a lian 4 neu 13na ah mi mawkmawk tam man niah lu ci ai ve. A Kawl lai sungah, Lai Siangtho siamte in ah a gen ciang, mite in a tih a mat a piuh, Lai Siangtho sangte ah a kah lote a cihna hi ci. Tua hi cianga i san zawh loh, i pom zawh loh, pomtak i sak loh, sang khawngah kah a, Pasian mizat a diakdiaka i gam a lumlet manggawp dia Topa'n a zat mi i gam a om mawk ahi ve. Hih nungzuite zong mite tihmat piuh, tua hun lai-ah a tihmat a kipiuhna sangte a sin man lo. Hi taleh leitung lumlet uh hi ci. Halleluiah. Tuate a hang a kankan uh ciang tuate a kilamdangsak, mi lamdang a suaksak thusim tuni mi siangthote tawh limtakin ah kikum nuam hi hang. Mimal khat sim Topa'n hong hopih ciat ta hen. A tomtomin hong kuppih ding hi taleng, Pasian tawh thuciamna, thuciamna i cih bang hiam? Thuciamna i deihna bulpi bang hiam? Pasian tawh thuciamna i bawlna i metna bang hiam? Pasian tawh thuciamna i vangliatna bang hiam? Pasian le thuciamna i cih a bang hi mawk a hiam? Lai Siangtho Lui sungah thuciamna a bawl dan, Lai Siangtho Thak sungah thuciamna a bawl dan, thuciam thak i cih bang hiam? Thuciamna mite le Pasian kizopzia cihte hoihtak kikum ding hiam? Ken nidangin ah pastor ka sep tungin mipite thangah ding bekbek zong kei ve. Antang ngaungau mite thangah nading. Kha Siangtho in tun tua lamah paipih nawn lo. Tel cihtaka na tel ding thupi. Na upna cikte khang ding. Topa ka upna hong khangsak in, tua Lai Siangtho tua teng hilh lo. Na upna a khan nang pen na telna a khan na zahzah khang ding. Pasian na telna a khan kei leh na upna khang ngei lo ding. Na upna a khan ngei kei leh kha gam sung them zong lawng thei vet lo ding. Topa'n hopih ciat ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-a mi siangthote in ah leitung sungah a om i hih hang, leitung mi i hih lohna thu limtaka confirmation bawla kilamdanna a pian nadinga i nuntakna sungah Kha Siangtho in ah nakpitakin pawlpi tungah a hilh dinga hong paisuk ahih manin i telcian mahmah dingin ah Kha Siangtho in a kuamah khempeuh hong hopih ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Israelte bang lampi tawh cikmah un kuaman dem zo lo ding hi. Bang hiam cih leh Pasian i divine knowledge tawh nungta uh ahih cianga leitung i pilpenna in amau lumlet zo lo ding. A kilamdangsak pen, amau a kilamdangsak pen bang hiam cih leh thuciamna hi ve. Bang ahi ta? Thuciamna. Thuciamna in amau kilamdangsak. Eite zong hong kilamdangsak ding pen thuciamna hi. Tua ahih manin ah thuciamna i cih bang ahi hiam cih leh Pasian tawh ahih kei leh mi khat le khat kikalah a thupi mahmah thukimna ahih kei leh khat le khat kamciam kipiaktuahna pen thuciamna kici hi ci. Pasian tawh thuciamna mite tawh Topa in hong bawl tak ciang, Pasian le eite limtaka Pasian in kam hong ciam. En zong ama tungah kamciam, limtaka, thukimtaka a bei nawn lo dinga i kiciamna pen thuciamna ahi hi. Mimal khat sim Topa in hopih ciat ta hen. Thuciamna i deihna bulpi pen khat le khat kiciamna kip tawh kihenkhawmin a kibang ngimna le tupna tangtun nangin khut kilenin semkhawm, pangkhawm mite kizopna pen thuciamna i bulpi ahi hi. Thuciam mi i cihte in ah, Pasian tawh thuciamna a neite in ah, Pasian tawh a kibang goal khat bek nei hi ci. Pasian tawh a kibang ngimna khat bek nei. Pasian tawh a kibang masuan khat bek nei. Tua adinga amau kiciamna tawh kilencip, kihencip in ah, a kibang tupna le ngimna a tangtut nadinga pangkhawm, semkhawm, tua pen thuciamna i bulpi khat ahi hi. Thuciamna tawh, Pasian tawh thuciamna i bawlna, i metna tampi tak om hi. Ahi zongin a bulpi li hong pulak nuam ing. Thuciamna lepkipna in ah mi lamdang khat hong suaksak. Bang hang hih tengah lenkip ci den ka hiam cih leh, pasal i hih hangin, pasal na hihna na letkip kei leh numei dan ut lel ding na hi ve. Tua ahih manin thuciamna letkipna in ah mi lamdang hong suaksak ding. Thuciamna letkipna in ah hong kipsak ding. Thuciamna letkipna in lungdamna a man pen hong pia ding. Thuciamna letkipna in Gumpa Jesu le vana om Pa tungah itna lahkhiat theihna namte piangsak ding hi ci. Tua ahih manin i nuntakna sungah kei kua, kei kua cih tawh i thawh det ding thupi ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. A diakdiaka hih bang hun laitaka kei kua ka hiam Jesu sungah, tua tawh zingsang tho ding. A lina ah, Pasian tawh thuciamna bawlkhopna i vangliatna. Pasian tawh thuciamna i bawl manin ah bang vangliatna piang a hiam? Vangliatna le maipha i ngah theihna pen Topa tawh thuciam bawlna hang hi ci. Pasian tawh thuciamna i vangliatna pen maipha ngah tawntung ding. Na nuntakna sungah kilamdanna in kuamah in a muh zawh loh, a nak a muh zawh loh kilamdanna in nang hong zui den kei ding. Halleluiah. Halleluiah. Koikoi tung ta lecin na tungah Pasian i teci hong om den ding hi. Nang na tel loh ni nangawn a, a gal ahih kei leh na kianga ten tel ding uh hi. Tua pen thuciamna i vangliatna hi. Pasian le a thuciamna i vekin ah deihtakin simkhawm ni, khat, nih, thum. Nang le nang khit cianga na suan le khakte tungah Pasian ka hih nading tawntung thuciam nadingin kei le nang le nang khit cianga na suan le na khakte kikalah amau khang tawntungin ka thuciamna ka kipsak ding hi, ci. Topa'n hopih ciat ta hen. Pasian le thuciamna, Pasian in eite tawh thuciamna a bawl ciang khatvei a bawlna tawh tawntung a kip ding thuciam pen Pasian tung pana a kingah hi bek hi ci. Mite tawh thuciamna pen a lungkim nawn loh takteh lam tuamtuam zong ziau. Pasian pen a thuman a citak pa ahihna koi-ah kilang hiam cih leh a thuciamna a kilang den. Tua ahih manin ah Pasian tawh thuciamna i neih nak leh tua thuciamna in ah nang na kikhel hun om ta leh aman a thuciamna khel ngei lo. Khatvei tawh tawntung a dingah hong kiciam ngampa Pasian ahi hi. Mimal khat sim Topa'n hopih ciat ta hen. Lai Siangtho lui sungah Pasian le thuciamna a bawl dan tomcilik khat ensuk ni. I vekin ah Lai Siangtho mah sim ciatciat ni. Kha Siangtho in hong telsak nadingin ken thu ngen ing. Definition, a khiatna, gentehna tuamtuam zong gen nawn lo ding. A Lai Siangtho ngiat sim ding. Deihtakin a sim leng ut ing, khat, nih, thum. Amah in kum 3 a pha bawngla khat, kum 3 a pha keelno khat, kum 3 a pha tuutal khat, vakhu khat le kawlvakhu khanglai khat hong paipih in ci hi, ci. Hih tengah Pasian in ah thuciamna a na bawl ding takteh, thuciamna pen kua in kun a hiam cih leh Pasian in pan, Pasian in kun. Bang hangin kun? Aman it masa, aman hong lunghimawh masa, aman tavuan hong la nuam masa pa ahih mana Pasian in ah kun hi. Kua tungah gen a hiam cih leh Abraham tungah a gen hi. Tua laitakin Pasian a zong, Pasian a lungngai leitungah mi om nawn lo. Tua ahih manin ah Pasian a ngaihsun om nawn lo. Lettama kuan a singat ding bek ngaihsun. Payan kuan a bilat mi muai ding bek ngaihsun. Sangkah a homework teng bek ngaihsun. Khualzin a sum a piak ding a lak ding teng bek ngaihsun. Amau sung peuhmah ah Pasian mun a pia kuamah om nawn lo. Pasian a lungngai kuamah om nawn lo. Hih a dingin Pasian in bang deih a ci kuamah om nawn lo. Tua laitakin ah Ur khuapi sungah mite in ah a cidam nadingun ah, cidamna a ngah nadingun ni pasian, guah a ngah nadingun ah kha pasian, pasian min tuamtuam vawh in ah, pasian ahi lote amau lungkim theih lel nadingin pasian ding geel tawm uh a, pasian zong tawm uh a, bia tawm uh hi. Abraham a kicipa i a pa Terah in ah zong milim bawl in amah khutsiam ahih ciangah, pabuhsia ahih ciang, aman milim sui hi. Milim sui in tua takte tungman milim, sing milim, suang milim bawl hi. Tua teng khempeuh a suih khit tak ciang mun khat ah tung in ah tui pia in an pia a, a den ciang khukdin in bia hi. Amah tawh khawl lo, a zi a tate zong tua bangah biasak ahih ciangah tua pen Abraham i lungtang sungah lut lo. Ka pa in ah a khut tawh singtawng khat la in sui in tua pen pasian ci-a min pia in a den ciang aman bia hi. Tuate aman a pasiante an pia lai hi, hih peuhmah pasian hi ngei lo ding. Pasian om takpi ding a, tua Pasian in kei hong bawl ding a, tua Pasian ken an piak kul lo, aman kei an hong vak zaw ding a, tua Pasian in kei hong kem hong hu zaw ding Pasian man khat om ding hi ci-in Abraham, Abian i lungtang sungah nakpi takin a sun a zanin ihmu thei lo in tua bekbek tawh a lungtang kisai hi ci. Pasian man khat om ding hi. Kei vak kul lo a kei hong vak ding Pasian man khat om ding hi. Tua a ngaihsut bekbek tawh Pasian a ding mi a kikaihkhopte amah a nai pen suak hi. Mat la ding bang hi leng lak theih pen ding a, Ur khuapi sungah a om pen amah bek hi ta zen hi. Abraham in, Abian i cih pa in ah tua dah, tua lo, tua ban siah bangmah thei lo. Pasian min bang hi a, aman van le lei bawl cih khawngte zong thei lo. Aman hong hopih cih khawng man thei lo. Bangmah, bangmah thei lo hi. Ute naute, ama theih pen a pa milim Pasian hi lo ding ahih ciang, kei bawl hi lo, kei hong bawl ding, kei vak hi lo, kei hong vak ding, kei kep ding hi lo, kei hong kem ding Pasian om inteh. Tua bekbek tawh Pasian Abraham a sap ahi. Topa'n hopih ciat ta hen. Halleluiah. Ute naute, Abraham in Pasian a mu thei lo, tel kei ta leh ngaihsunsun hi. Gelgel mah hi. Noah khang ah zong a zak ngei loh khempeuh uh a hi thei lo dingin tuat pah lel uh ahih manin, Noah tawh kituiton thei lo hi. Tua hi leh tua ciang tawh Abraham i tua level ciang tawh Pasian in amah tawh kizom in ah Topa in a tel dingin hopih hi. Pasian a lungngaingai khin mun a pia khin khat ahih tak ciang lau lo hi tuak hi. A lauhna gen lo ahih ciang. Tua ahih manin amah a muh ngei loh, a veng a pamte le a innkuanpihte in zong a theihpih loh, aman Pasian tawh hong kithei kha mawk hi. Tua ahih manin Topa Pasian in Abraham, Abian sama, na pa inn, na beh na phung, na khua na tui nusia inla, kong lah nading munah pai in ci-in Topa Pasian in samkhia ta hi. Ute naute, Abraham a khantoh nang kal masa penpen nusiat ding ahi hi. Pasian tawh na khantoh nop leh na nusiat ding pawlkhat om ding cih mangngilh ken. Topa sapna za a Pasian nasem i cihte pen ei tawh kilamdang lo kha ding hi. Ahi zong na tampi tak a na nusiat khit uh ciang Pasian in ah a tonpih pan ahi. Tua ahih manin ah khatvei a kong gen mah bangin hih teng pen Ur ci ni. Hua tengah hua a dong pen Haran ci ni. Hua lamah tuibung koihna pen Kanaan hi. Pasian in Abraham a paipih nang pen Kanaan hi. Ahi zong Pasian Kanaan a paipih lo hi. Kua paipih hiam cih leh hua uh Haran ah paipih a, kum 20 tua tengah omsak hi. Bang hang hiam cih leh Haran ah Pasian a tel sinsen mi khat om a, tua pen Noah ahi hi. Noah om gige lai napi in tua lai-in Babel tausang kilamlam ta hi. Babel tausang a lam pen Noah te innkuan giat, mimal giat tawh leitung kipan kik ahih manin ah tua Babel tausang a lamte pen Noah i tu le tate hi. Bang hanga a pa uh ahih kei a pu om gige a, bang hanga Pasian deih loh taupi khat kilamlam hiam? A dot ding vua Pasian a koih a pa uh thu dong nuam lo hi. A kuppih ding vua Pasian a kiang vua a koih, ama dan a thei a pu uh thu kuppih lo hi. Tua ahih manin leimaitang tungah Pasian i deih het loh na lianpi khat hong kitung hi. Pasian in Abraham Haran ah kum 20 a omsak pen tom gen leng a mawk omsak hi lo a, Pasian thu amah sang a tel zaw gahgah nahna a tel Noah tawh kimusak nuam hi. Noah tung pana Pasian thu sinsak nuam hi. Topa i zia le tong tel lopi in Kanaan tung leh hua tengah tua Kanaan hauhna sungah cim dinga mang ding ahih lam Pasian thei hi. Tua ahih manin Noah tawh kimu in, Noah tawh hun la khawm uh a, thu hoih pen Noah in genin a sun a zanin Abraham in Noah tungah thu sin hi. Pasian a thuman dan, Pasian a cihtak dan limtakin a sin hi. Tembaw a lamah a sawl lai-ah a uphuai lohnate limtakah Abraham gen hi. Tua ciangin Abraham in ah Pasian ziate limtakin tel toto hi. Tua khit takteh kum 20 hong cin ciangin a pa tua teng a si hi. A pa si in ah Pasian in Abraham pen Kanaan ah paipih pan hi. Topa Pasian in Haran pan Kanaan a pai nadingin kum 20 ngak hi. A hang nam sagih om hi. Kanaan hong tun ciangin amah a zui suak lai khat om a, tua pen Lot hi. Lot pen Kanaan hong tun ciangin Abraham mah tawh kibangin hau in khangto kei a, a neih a lamte khang kei hi. Ahi zongin Sodom le Gomorrah te thudotpa suak hi. Pasian lungtang a nasak mahmah Sodom le Gomorrah te i kongpi mai-ah a tudenpa ci-in Lai Siangtho in ciamteh. Tua lai-in ah kongpi ah tute pen thudotpite uh hi den hi. Bang hanga Abraham tawh kithuahthuah napi in ah Sodom le Gomorrah te i thudotpipa suak a hiam cih leh, mi siangthote in i ngaihsut ding khat om hi. Pasian in Haran a puak pen a mawk puak hi lo hi. Noah tawh limtakah a sin theih nadingah a puak hi. Abraham in sin cihtakin sin ahih manin tuni ciang dong a tu a tate leitung bup ah Topa Pasian a lamto lai hi. Lot in ahih leh Noah la thupi sa lo. Noah tawh hun a lakkhop dingte zong don lo. Pasian in a hang khat a amah tawh hong kimusak hi cihte ngaihsun ngei lo hi. Tua ahih manin Kanaan hauhna in ah Lot ne tum a, Lot i khang leitungah bei hi. Ammon mite le Moab mite i cih pen Lot in a tanute tawh a neihte uh hi a, Pasian in a kih mahmah minamte suak hi. Mi siangthote in ah i lungngaih ding thu om hi. Koikoi ah na na pai uh zongin mi khat tawh na kituah leh Pasian in ama tungah nang, ama tung panin nang tungah hilhnop sinsaknop hong nei hi cih phawk un. Tuna pawlpi sungah tukum pen a pualamna tampi tak sep ding Kha Siangtho in gen lo. Tukum sunglama thu um mite nakpi taka kilam ding ci. Tua hi leh i masuan ah bang om ding ci aman gen lo ciang tel lo hi a. I kilam mengmeng kul hi. Home mission zong khah ding hi a. I pawlpi sungah missionary kuang ding. Mundang pai ngiat lo ding. Pawlpi inn sim, inn simsim ah a sun a zan ang hawh ding. Na thanem ni amah zangin Topa nang thu hong hilh ding a, na thahat ni-in amah zangin Pasian tungah lungdam biakna pia thei ding hi. Pasian sungah nakpi taka Topa nate gel khin ahih manin, halleluiah, mimal khat sim nakpi taka kilam ding hi hang. Topa in hopih ciat ta hen. Cell makaite kal simin hong pai ding uh hi. Khawk makaite hong pai den ding uh hi. Pasian mi khat tawh na kimuh simin Pasian in a deih pen meh tuihsong zin ahih loh lam phawk ding hi hang. Pasian mi khat tawh na kimuh nak uh leh Topa in piaknop, hilhnop, theihsaknop hong nei hi. Tuate limtakin kan ding hi teh. Kei sing unau panin ah, huate sa i AG biakinn ah kal thum bang khe tawh tendan kah in pai zel hi. Kum li tawntung Pasian thu sin hi ing. Mawk suak lo hi tuate. Mawk suak bel lo. Tua ahih manin ah, tu-in ah kei tawh kimu dingin gentehna in ah, mi kih mahmah khat tawh lampi ah ka kituah leh zong ken tel hi. Pasian in ama tungtawnin kei hong hopih nuam cih ken tel ka hih ciang, ken kih lo hi. Min kawi ngam kei ta leh ken kawi hi. Bang hang hiam cih leh Pasian aw ka ngaihngaih man hi. Tunin mi siangthote in zong bang hangah Abraham ngah ding zah Lot in ngah lo hiam? A khua ne zi a ngah sungin Lot in a thusim lo hi. Noah thusim lo hi. Noah tawh a kithuahkhopna ah Pasian piaknop beiteite awlmawh lo hi. Tua ahih manin Kanaan hauhna Lot tel ngah ta leh sawtkhom lo hi. Mi siangtho khempeuh Topa'n hopih ciat ta hen. Thusim om hi. Tua zah a Topa thu hong tel toto Abian kiangah Pasian in ah, a kawi a mam in a thu mang ahih ciang Topa a lungdam luai takteh, Abian aw, nang tawh kiciamna i bawl ding hi. Mite tawh kibang het loin nang hong bawl ding hi. Mi nang hong muh nak leh kei pai leh din hong muh theih nang hi, ci ngiat hi. Halleluiah. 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 Kei tua pen ka upna hi. Thu um lote in zong kei hong muh leh Pasian mu ding, Pasian hopihna ngah ding cih pen ka up hi. Hotel khat ah ka tun leh zong tua ka lupna hotel a lawng masasa kikhel ding cih um hi. Tua pen a kikhelna pen Pasian a hi ta ahih manin, kei lamah tua bang cintena Pasian i hong tihmatpiuhna, keimah man ka tihmatpiuh pen Pasian a lungdam hi. Nang zong a tihmat kipiuh den ding hi teh. Halleluiah. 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 Tua ahih manin kha gam sungah koici tat ding, koi banga pai ding cih peuhmah tu dong ka lungkham ngei vet lo ahi ve. Bang hang? Pasian in Abraham tungah thuciamna bawl hi ci. Tua thuciamna pen, thuciamna i cih ciang ka pa in ah amau gam hoih lai-a galkap, amau hoih lai, amau lai pen 70. No, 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 no. Kei nangawn 50 val ta. Ka pa galkap tum pen kei piana pension a lak kuan hi ta ci mawk leng, 1950 kim hi ngel ding ci leng, tua lai i gam nuam mahmah hi. Ka pa na gen ciang gam kuanna nga, gam i va pai paka lup nadingte pen a gen tak cianga a tua thopuan bekbek i deihna te zong a gam a kikuan nuam ding hi liang ve aw. Tua hi leh galkap sungtung thu-um mite tawh kimukha, amah pen upna suan a khang semsem in ah khatvei kidona mun khatah ko a dingin suahtakna om nawn lo cih mu ka hih manun ah ka lawmpa tawh kiciamna ka bawl ci. Tua pen ka pan a man hong lak zel ahi ve, amah hun lai pen black and white mante. Hih pen ka lawmpa hi ci. Lawm aw, bang bai zongin ah i lampi ding kitel nawn lo ahih ciang ei nih kiciam ni in ah, kei ka suahtak leh na zi na ta khempeuh kei zi kei ta bangin limtakin ah khen vet lo, kilamdangsak loin tavuan hong laksak ni. Nang na suahtak a kei ka suahtak kei leh zong kei tate nang ta bangin hong na kepsak inla, ci-a kiciamna ka bawl uh in ah ka si ka atkhia uh ci. Tua amau galkap thawl i a vomte maw, tua sungah kei si tak thum taksak, ka lawmpa si tak thum taksak. Tua takte lokin Pasian kiangah ka gen uh ci. Ko nih pen sisan sanggam hi ta ka hih manun, a suakta zawzaw in ah suakta lote innkuante ama innkuan bangin ah a len a kem dingin na mai-ah kiciam ung ci-in tua tui ka dawn uh ci. Pasian in hehpih bilbel in ah amau nih kinusia. Kinusia ahih ciangah amau suakta suak. Tua hi leh kiciamna ka pan a gen ciang a site uh gawmkhawmin tua a kiciamna a dawn uh pen a pelh om leh Pasian in dawm lo ding. Tua pen kiciamna ahi. Tua mah bangin Topa Pasian in Abraham tungah, tu nang le kei kiciam ding hi hang. Nang innkuan, kei innkuan, kei innkuan, nang innkuan, nang vai, kei vai, kei vai, nang vai. Nang neihsa, kei neihsa, kei neihsa, nang neihsa. Nang pilna, kei pilna, kei pilna, nang pilna ahi dingin tuna kiciam ding hi hang. Kei pen kha ka hih manin ah kilawng thei lo hi. Ahi zongin kei kha hi taleng, kei si kul ahih tak ciangin kei sisan tang dingin ah, kei tang dingin pumpi la inla, tua pumpi i si lakhia ding hi teh. Tua pumpi pen kei tang ahih manin ah ken tua pen kei bangin ah kipsak ding hi. Kum 3 a pha bawng, kum 3 a pha keel, kum 3 a pha tuu. Bang hangah hih kum 3, kum 3 cih zang hiam? Pasian in deihna nei. Tuate hong la inla ci hi. Abraham in zong kum 4 ngah lo, kum 2 ngah lo, kum 3 val zong ngah lo, kum 3 a pha lian hih Topa kalh teng hong la in ah Pasian mai-ah gual hi. Pasian in tua khempeuh ama pumpi lim dingin ah pong tuan hi. Tua khit tak ciangin hih teng pen kei pumpi lim hi ta hi. Phel nih suah in ci mawk hi. Thuciamna a lak lai vua, Pasian in a bawl dan pen simal khat bek taksak lo. Tuate phel nih suah. Phel nih suah. Khat pen nih suah. Nih pen khat a suak ding. Abraham le Pasian pen pum khat a hih theih nading vua tua gannote phel nih suaksak. Gawm kik le phel khat suak ding. Tua ahih manin tua ganno teng Pasian adingin ah si, Pasian lampang pana sisan dingin ah hih kum 3 a pha gannote kizang hi ci. Lai Siangtho hun lui lai-a thuciamna a lak dan hong hawmsawn ning. Topa'n hopih ciat ta hen. Pasian lampang pan man ta. Tu-in ah Abraham lam pan a si taksak leuleu ding. Tua dingin ah hih bangin ah gen ni, i vekin simkhawm ni. Hih in kei le nang le nang khit cianga na suan le na khakte kikalah note zuih ding keima thuciam ahi hi. Note lak panin pasal peuhmah vun ki-at ding hi, ci ta. Tu-in ah kei si bua ta, nang si zong bua o. Nang a kipanin nang tawh kisai na suan na pal khempeuh keima mi a suah nading, kei tawh pumkhat a suah nading uh, kei tawh kisai a suah nadingin ah nang na vun at ding hi teh ci. Tua ahih manin na inn sung uah pasal a kici khempeuh vun at ding. Tua ni a kipanin Abraham in ah, Abraham in vun at lai kum 90 pha ta hi. A vun at in ah, tua kipanin amau inn sungah Israel innkuan khempeuh sungah pasal ahih nak leh a suah ni, ni 8 a cin ni in ah vun at uh a, vun atna pen Pasian tawh kiciamna covenant in ah Pasian in la in, tua a kiciam uh a kipanin ah Pasian le Abraham, Pasian le Abraham suan le khak khempeuh, Pasian le Abraham i minam khempeuh pen pumkhat hi ta uh. Tua ahih manin Lai Siangtho sungah note hong sukhate in ka mit nauta a sukha uh hi a, no hong gensiate in kei hong gensia ahi hi a cih pah lian pen blood covenant, kiciamna i vang ahi hi. Tua ahih manin Abraham aw, nang hong hamsiatte in kei hong hamsiat, nang thupha hong piate in thupha hong pia ahih tak ciang nang thupha hong piate in thupha ngah ding. A na cih pah lian pen Abraham tungah a piang khempeuh Pasian tungah taltuan a piang hi den ahih manin, tua teng piankhiatna pen Abraham i kamsiamna, Abraham i hoihna le hoih lohna tawh kisai lo, thuciam tawh kisai. Mimal khat sim Topa'n hopih ciat ta hen. Tua ahih manin thuciamna a bawl uh ciang Pasian lampang panin ah Pasian in a masa, si bua masa. Tua takte amah pen kha ahih manin ah a kimu thei dingin ah kum 3 a pha gannote sisan luangin phel nih suahsak. Abraham lampang panah a piak leuleu pen a suah zawh ni 8 ni simin Abraham a kipanin ah a ta khempeuh vun atsak. Tuni ciang dong Israelte vun at lo khat beek om lo hi. Tun leitungah siavuante in ah vun at le at loh i kha vai hi nai lo, hihte pen kha thu. Kha thu ahi lo, taksa thu sung mahmah zong vun at le vun at loh i kilamdanna tuh tihtan a bawl uh tak ciang vun atte cidam zaw thamtham hi cih mu ta uh. Tua hi leh Lai Siangtho lui sungah vun ki-at dan tua bangin ah na na at uh hi. Topa'n mimal khat sim hong hopih ciat ta hen. I vekpi in ah thuciamna pen khang tul dong a dia Topa'n ah kipsak pah lian hi ci. Simkhawm ni. Na luah dingin Kanaan gam na pai ding hi, ci-a Abraham tawh thuciamna a bawlsa, Isaac tungah thuciamna sa, Jacob tungah a thupiakna a kipsak, Israel tungah tawntung thuciamna, ama thupiaksa kammal, ama thuciamna khang 1000 dongin amah in phawk ngitnget hi. Abraham tawh Pasian in sisan, blood covenant, thuciamna a bawl lian nio a kipan Topa Pasian in ah mangngilh ngei vet nawn lo. Abraham le a suan a khakte ling in a sut bek le zong Pasian i khetawh na pah hi ci. Abraham le a suan a palte a kigensiat le zong Pasian i bil ah tua pen taltuan lian hi ci. Mi lamdangpi suaksa hi. Tu laitakin mahameih gam tuamtuamte om hi. A tom pen in ah tampi tak gen kei ni, a tom khat gen bak leng, America te South Korea tawh mahameih bawl hi. North Korea te in ah Russia tawh Sen tawh mahameih bawl hi. Germany, Europe te in ah America tawh mahameih bawl hi. Japan te in ah mahameih America te tawh bawl hi. Thai te in zong bawl hi. Tua ahih manin ah America te in ah Japan tuipi kiangah tui galkap, lei galkap, amau galkapte koih timtem a Japan gam kem hi. Japan-te in a galkap tampi nei hi. Japan-te in a gam uh kem hi. Ahi hangah amau gam a keppih dingin America-te in a galkap tampi sawl hi. Tunung Germany crusade ka bawl in ah, hiah sunau ah ei, a min bang ai ta? Dal, hiah Dal. Pacin Vai Cin i tapa. Bu hi ta hi ve. Amah zong America-te i galkap makaipi ta. Ka crusade hong pai uh a innkuan vua. O siapa ci. Ka lai sai Dal ci ken, amau vai khawng thei khol lo ka hih cianga. Amau pen ei sang khawng ahih ciang maw. Wow, Dal dam maw ci lel in. Damdam ang kigen cianga, amau pen Germany gambup a kem dinga America kumpi in a sawl battalion bangzah hiam aw, khasum pia ciatciat a a pai. Korea zong tua bangmah America ten kem ngiat. Bang hang? Mahamei ahih man, thuciamna sacho tawh a neih man uh. Pasian le Abraham in thuciamna a bawl ni a kipan Topa Pasian in hih phawk ngitnget den a, ama thuciamna tungah Pasian limtaka kip ahih manin, ding ahih manin, thuciamna i vangliatna in ah Abraham le a khangguite tuni ciang dong milamdang suaksak. Facebook i cih pen a lamdangpi maw? Lamdang mahmah. Israel-te bawl hi. Tu laitakah Elon Musk, leitung a hau pen, a pil pen. Nidangah nai 20 ni i len, vanleng tawh i lennate tunah nai 6 sungah tun theih nang. Lawmte inah engine khek ta. Amau sungah haksa vet lo a om ziau. Bang hang? Pasian guan lel ahih ciang. Tun ken vision khat nei, pawlpi a ding vision khat nei. Tua ci ni ei kong cih takteh, tua a kisep ma kei sungah a ban ding teng tung ta. Ahi zonga khat tungah sawlin gen leng, tua vision a ngah lo khat tungah gen leng, aman tua a bawl khit ciang a maban ding thei nawn lo ding ahi ve. Thei nawn lo ding. Bang hang? Tua hi ciah tua Pasian i piak i sanggamte zong a ban ding thei thei. Tun lawmte inah Musk zu tungah teng ding ci mawk ei ve. Kei bel um kai. Obadiah lian 1na ah aksi tungah nite khate tawh na teng ding uh a ci ngiat ahih takteh kiteng ngiat ding. Amau koici tai ding uh a, hih teng leitung dang khat a koici pai ding cih khempeuh amau va pai ta, va tung ta, va limtaka va lei ta, a leite test bawl ta. Tua hi cianga tua na hih pak vo cih ei bang hong sawl leh thumang takin ahi hi leng zong tua i zawh takteh i maban ding en thei nawn lo ding hi ve. Bang hang? A nak ei tawh kizom lua hi ciang. Tua hi tak cianga Israel-te bang hang i za mi lamdangpi suak? Topa hopih ciat ta hen. Bang hang mi lamdangpi suak? Thuciamna hang ahi ve. Tedim ah siapa i tapa Israel pan ciah lai a gen khat. I sanggamte pen a samvang ci mawk lo maw? En ve vua, hih samvang kuan mu zo mawk. Hih samzang khat a sungvang ci. Ai bang a le, kei zong tel zo lo. Koih phot ni. A kilamdangsak pen thuciamna. Topan hopih ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. America ten thuciamna a bawlpih gam khempeuh bittaka kem, gal a tuah le zong limtaka tuak, gentehna-in Korea veve a hianga North te inah South te kap ding ci o. Kap leh bangci ding, America ten bangci ding ei a? Hei, na kap kei vo ci peuhmah lo ding ei. Kap vial leh, no bang hang ko hong kap ci pah ding. A kap pen South Korea kap. A hianga ko hong kap uh teh ci-a a awngkhia ding pen America te hi. Bang hang? South Korea te America te tawh maha meih cho ahih ciang. Abraham le Pasian thuciamna a bawl a kipan Pasian vai khempeuh Abraham vai suak, Abraham vai khempeuh Pasian vai suak ta. Halleluiah. Halleluiah. Tua in amau kilamdangsak. Kuakua kilumlet kei ta le zong pha zo lo ding. Tua ahih manin ah tua pen thuciam lui a Topa Pasian a zat, tu dong Topa Pasian in ah a khawl nai lo. Abraham khit kum 500 khit tak ciang thukham hong piang in ah Moses tungtawn ah tua thukhamte Topan bei totosak hi ta leh covenant pen bei ngei vel lo. Topan hopih ciat ta hen. Halleluiah. Na kiangate hopih o lawm aw, na khamphat kisa ing kici o. Ken hih thu ka ngaihsut takteh ka khamuanna khangkhang mawk ahi ve. Lai Siangtho Thak sungah kiciamna tun en ding hi hang. Dena i gensa mah bangin Pasian kiciamna i cih pen Pasian lam pan si kul, eite lam pan zong si kul, tuate nih gawmkhop kul ahih cianga Lai Siangtho Thak sungah Pasian in ama i pumpi tang dingin Lai Siangtho Lui lai-ah kum 3 a pha gannote zang, tu-in ah bang zang cih thu sim ni, khat, nih, thum. Zingsang ciangin na khawl vo, denin a sim kong sak leh a sim lo na hi mawk uh ci. Deihtakin sim dih vo guai. Khat, nih, thum. Topan hopih ciat ta hen. Topan hopih ciat ta hen. Amen. En vo ia. Lai Siangtho Lui lai-in ah kum 3 a pha ganno kizang. Tu-in ah Lai Siangtho Thak hun sungah Pasian in ama i pumpi le ama si dingin ganno zang nawn lo, Jesu Khazih zang ta. Tua ahih manin Jesu pen mawhna a puakhia Pasian tuuno kici. Jesu pen eite tuuno hi lo. Jesu pen Pasian lampang pana hong pai tuuno. Jesu nasepna khempeuh Pasian lungkim ngaungauna. Tua ahih manin ah Jesu pen Lai Siangtho Thak sungah Pasian lampang pana kiciamna ngah hong kilui hi a, a sisan mahmah manpha hi. Lai Siangtho Lui lai-in ah kum 3 a pha ci hi. Topa Jesu pen Lai Siangtho Thak teh Pasian in a ta hong sawlsuk hi. Bangzah ei hampha hiam? Abraham hun a ganno tawh kiciamna nangawn tu dong vang nei ahih leh, a ta sisan tawh kiciamna ngah nang le kei pen bangzah vang nei mawk ding. Halleluiah. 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 Hua lai-a ganno pen kum 3 a pha ganno. Tua hong kipia pen Jesu. Jesu pen tui a kiphumin kum 30 pha hi ci. Tua hi leh bang hang gannote kum 3, kum 3 a kiciam cih leh hong piang ding Jesu a etsak nop luatna ahi ve. Topa Jesu Pa adinga a kipiak ding lianin kum bangzah pha hi ta? Kum 30 pha hi. Lai Siangtho tawh a ciamteh. Tua ahih manin ah Jesu pen Pasian lampang pana si luang dinga hong kipiasuk suakta a, eite lampang panin e leh tu laitak thu-um mite in bang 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 hua hun lai vun ki-at, tu nen bang at ding. I vekin a Lai Siangtho simkhawm ding, khat, nih, thum. Lungkhauh a lungsim le bil tawh vun at lo mite aw, note in Kha Siangtho a tawntungin na nial uh hi. Na pute, na pate uh a gamtat bangin na gamta uh hi. Topan hong hopih ciat ta hen. Tu hun takteh Jesu hong pai lian tak ciang vun ki-at nawn lo, bang ki-at hiam cih leh lungtang ki-at ta. Lungtang vun at kul ta. Lungtang vun at kul ahih manin ah, lungtang vun at cih pen pualam biakna mi khat hihna ciang bek hi loin, sunglam kikhelin thaksuahna pen a gen ahi hi ci. Tapidaw khat suahna tawh thuciamna ngah lo. Topan hopih ciat ta hen. Jacob i ta veve Esau zong thuciam mi hi lo. Jacob, Isaac i ta, Abraham in ta nih nei, a khat pen Ishmael, khat pen Isaac. Ishmael zong Abraham ta hi hang thuciam mi lo. Tua hi leh tapidaw hih ziauna tawh thuciam mi kisuak lo. Na lungtang vun na at kul. Na lungtang vun ki-at ding. Pualam biakna mi hihna tawh kingah lo. Sunglam kikhel ding, thaksuakna. Jesu mahmah singlamteh tungah sih pen kei a ding hi. Ka mawhmaina ngah si hi. Jesu in nasepna khempeuh na sung tektek tawh sanga na sunglam vun ki-at ding. Pasian mai-ah nang mi thaksuak ding. Tua in ah sung lungtang vun atna kici hi. Ka mai na na khatsak vo naute. Ama innkuan beh le phung le lawm le gual, kim le paamte deihna, hoihsakna pen Pasian lungkimna sangin a thupi ngaihsut zawte lungtang vun at lote kici hi ci. Luka lian 9:62-na. Tua ahih manin ah tun tak ciangin lungtang vun at kul ta. Mimal khat sim Topa'n hopih ciat ta hen. Amen. Amen. Lungtang thu-um mite lampang pan lungtang vun atna. Simkhawm ni. Bang hang hiam na cih uh leh Jesu in Topa ahi hi ci-in na kamin manga, Pasian in amah sihna pan a thosak kik zo hi ci-in na lungsim sungah na up leh gupna na ngah hi. Na kam tawh teci pang ding. Na lungsim sungah na upna pen kuaman thei lo, Pasian bekin thei. Na sungah na upna pen na kam tawh gen ding. Teci panna i cih pen nam thum om. Khatna kam tawh, Jesu ka Gumpa le ka Topa hi. Ama sisan hangin ka mawhna mai hi. Kei Pasian ta ka hi hi. Kam tawh na genna teci panna khat. A nihna, na pumpi mahmah tawh sihna le thawhkikna lim ahi. Jesu a sih bangin kei zong ka pumpi le ka ngeina luite nusia in si ing. Jesu a thawh bangin kei zong tuni nuntakna thak tawh, ngeina thak, ngaihsutna thak tawh ka nungta hi ci-a tui sungah kiphum, si ing cihna le thawhkik, siate nong photkik pen a mawk nai lo. I sih lohna hong kiphong hi lo. Nang mi thak hi ta teh cih teci panna hi ve. Halleluiah. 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 Teci panna nam nih om. Nam thumna ah Sawltak lian 1 neu 8-na, leitung a bei dongin keima teci na hi ding uh hi. Na tutna, na dinna, na hawhna khempeuh Jesu kidawk nading bek hi ding. Pilvang ding khat, Mary le Joseph in Jesu a suah khit a kipan Topa Jesu bukpih kawikawi uh ahi ve. Bethlehem pana Egypt ah taipih bukpih, Egypt pana Nazareth ah taipih leuleu. Nang zong a neu lai na Jesu pen na bukpih zel kul ahi ve. Na sungah na Jesu a neu lai nak leh na bukpih kul. Bang ahi a, bang hang ahi a? Leitung mite in ah bang lo teng hong nekpih ding. Bangmah na man loh ding nate hong zatpih ding. Na sungah a neu lai leh, na sungah na Jesu neu lai mawk leh nial zo lo ding na hih cianga na bukpih kul. Nazareth ah nong khanpih khit ciang bel bukpih kul nawn lo, na khempeuh nang zo ta ding. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi leh teci panna nam thum om. Tuate lungtang vun atna kici. Keima mi ahihna thu mite theihin a gen mite, kei zong vantung ka Pa mai-ah keima mi ahihna thu ka gen ding hi. Thu-um mite pen thu-um lo khat tawh i kimuh nak leh i kam panah a ging ding pen Jesu in nang hong it hi. Tua bek mah, a dang lamen lo Pasian in. Na kam pana Jesu hong itna thu a pusuah theih nai kei peuhmah leh pen nakpi taka kidip kul ding ahi ve. Na sungah bangmah om lo hi ding ahi ve. Topa'n hopih ciat ta hen. Halleluiah. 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 Lungtang vun at nang i cih pen Jesu na san kul. Na sanna thu na kamin zong a gen kul. Ngeina dingah Topan hong piak tui sungah zong na kipiak kul. Tua teci na pan mah bangah ngeina thak sungah na nuntak kul. Tuate lungtang vun atna kici hi. Topan hopih ciat ta hen. Ama innkuan beh le phung le lawm le gual, kim le paam, deihna hoihsaknate pen Pasian lungkimna zahin a thupi ngaihsut zawte, lungtang vun ki-at lote ci. Pasian i lungkimna a zon ding zah a environments i khuahun a zongte ci nai ve. Luka a lian 9 neu 62na ah Topan hong hopih ciat ta hen. Tua hi leh Lai Siangtho Thak sungah thuciamna i ngah theihna pen Pasian lampang panin Jesu si kizang, amah kum 30 pa. Mihingte lampang panin lungtang vun ki-at. Nang tuni Jesu in ah nang a dingah sisan buat ta, tua pen Pasian in ei tawh kiciam nadingah a buak si hi ta. Ei lampang pana i lungtang khempeuh sukham a, tua Jesu sang na lungtang vun nong at naknak leh nang le Pasian thuciam mi a suak hi ta. Topan hopih ciat ta hen. Tua ahih manin thuciamna thak i cih bang hiam? I vekin ah sim ciatciat ni, khat, nih, thum. Pasian in i mawhna hong maisakin amah a langdo mite tawh kilemin kigawm kik ding cih thuciamna ahi hi. Jesu Khrist pen thuciamna thak i kilemna bawlpa hi a, singlamteh tungah hong sihna le a sisan in thuciamna i mungpi ahi hi. Thuciam lui hun lai pekin kamsangte in hih thuciamna thak thu na genkhol hi. Thuciamna thak i cih bang, singlamteh tungah Jesu hong si. Tua Jesu sihna hangah a luang sisante thuciamna thak kici. Tua Jesu si pen na pom loh a, na san loh a, nang thuciam mi suak ngei lo. Tapidaw kum tampi tak i suak zong thuciam mi suak ngei lo ding. Tua ahih manin ah Topan mimal khat sim hopih ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin Abraham tawh thuciamna bawl Pasian in tuni dong amau thuciamna kipsak mah bangin, tuuno khat tawh thuciamna bawl nangawn tu dong kip ahih leh, a tapa sisan tawh thuciamna bawl Pasian in bang hang nang tungah kip lo ding hiam? Jesu sisan hanga thuciamna a neite hi hang. Hih thuciamna pen nak thupi lua ahih manin ah, gupkhiatna thu na zak uh ciang zong, Efesa lian 1 neu 13na, lungdamna thu a man za-in, Jesu Khazih na up ni un Pasian ta na suak uh a, ama innkuan na hihna hong ciaptehna Kha Siangtho hong pia hi. A man zak ding ahi hi. Lungdamna thu khempeuh ah a man kisel ta hi. Sisan kihel lo lungdamna thu tawh nong kikhel leh blood covenant sungah nang kihel thei lo. Tua ahih manin ah Jesu si bekin ah Pasian i lungkimna le ama i thukimna hi a, nang le kei a tawh a kigawm thei ding pumkhat i suah theihna pen singlamteh tungah Jesu sisan ahi hi. Tua thuciamna ngah khinta i hih leh, tuna thuciamna dena a mailamah i gen thuciamna i vangliatna, thuciamna i thuneihna khempeuh zaza nang tung a kizang ding ahi. Hih pen kha gam taksa gamah na khempeuh i zawh nang hi. Thuciamna mite le Pasian kizopzia tomcik khat en ni. I vekin simkhawm ni. Keimah in note ka hong pia, ka hong pi ngaihsut dinga, note hong phungsakin, tampi hong phasakin, note tawh ka thuciamna ka kipsak ding hi. Tuna limtakin ngaihsun ding hi teh. Nang le Pasian thuciamna nei khin na hih naknak leh Pasian in leitung vantungah nang bek mah hong thupi ngaihsut ding hi. Halleluiah. Hebrew lian 2 neu 16na ah Jesu na kiang om vantung mite lunghimawh lo a ci. Si tawh a lei eite hong lunghimawh hi ci. Hua aksi, gilkial thei lo aksi gam khat thupi ahih leh nang thupi zaw lai hi. Pasian in nang bek mah hong lunghimawh, kong thupi ngaihsut ding hi. Thupi taka hong ngaihsun khat, thupi taka hong bawl khat, thupi taka hong tenpih khat sanga hong tenpih ngam lo khat thupi sa zaw den kei lecin hong luang ding thupha tampi tak kikhak ding. Tua ahih manin Pasian in nang hong thupi ngaihsut hi cih phawk ding hi teh. Hong pungsak ning cih ahih manin nang a pungpung ding hi ta hi teh. Halleluiah. Tampi hong pia, hong phasak ning ci hi. Ka thuciamna nang tungah ka kipsak ding hi. Pasian a zuau ngei lohna pen a thuciamna tawh kitel hi. Mimal khat sim Topa in hopih ciat ta hen. Tua ahih manin Pasian in na a sep ding ciangin bang en masa hiam cih leh a thuciamna en masa hi ci. Tua ahih leh nang cikmun a lau ngei lo ding. I vekin simkhawm ni. Pasian in amau thumna za in, Pasian in Abraham, Isaac, Jacob tawh a thuciamna phawk hi. Israel mite in ah thu a nget ngaungau mana Pasian a piak hi lo hi. A phawk mana a piak hi. Bang mana a piak ai ta? A nget man maw, a phawk man? Mangngilh lo ding hi teh. Thuciam mite a phawk mana Topan a piak hi. A zenzen in tua sungah thuciam mi om kei zong pia lo lai ding. Bangzah a Topan nang pi ngaihsut hiam? Pasian in hong pi ngaihsut zah in nang pi kipi ngaihsut lecin, khaini tuibuk sara kuanpawng cih khawng bang a mang ding tuate. Gen zong gen tak lo. Hui, ka tuibuk mahmah ka zawh nang thu a ngetpih sin vua. Bangci tua thu, tua bei nading a thu ngen a hun tampi la ding maw? Na kiangate hopih o, tua bang peuh pai le lo ci o. Nget tak kei ci o. Khatvei khut bengin i Topa pahtawi pia siasia ni. Hallelujah, praise Him. Mimal khat sim Topa in hopih ciat ta hen. Zuak tak lo. Tua kuanza man tawh bang ne ding en? Tua zu man tawh bang ne ding? Pasian in nang hong thupi ngaihsutna pom gei mahmah lecin hong thupi bawl ding ahi ve. Halleluiah. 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 2008 gampua ka zin masak. Gampua zin a crusade ka bawl masak 2008. Singapore la Elim Church. Pastor bekbek 70 om. A kongcingpa a sep om lo, tutphah tungah tu-in ah remove a hong bek ahi ve. I luh ding ciang remove manman mek ziau, kong kihong. I man takteh remove mek kong khak. Tua bekbek zong master boih a ngah ahi ve. Ahi zong mipil bekbek guai ciang mi kiphasak khat zong om lo. Kei pen bangmah nei lo, bangmah thei lo pen. Ci ve vua. BTh ngah in ah, tua zong hiah Kawlpi pan. Ahi zong a, Pasian in hong thupi bawl mawk ahih takteh, kum 70 sung vua pawlpi sungah a dam thei lo natna Topan tua sungah a damsak. Sia aw, pastor aw, nai khat hun hong pia inla, hong ci ahi ve. Tua pen crusade panin ahi lo, hih tengah amau minister teng. Tua leh ken Kawlpau tawh nai lang hun zang ding, nai lang sakapian bawl leh nai khat cingta ding. Keiman ngaihsun. Hun hong kipan to, worship hong lut ahih cianga, minute 40 bek om lai. Tua minute 40 sungah ken 20 gen ding, ka sakapianten 20 gen leh, tua leh man ding. Ka gengen laitaka, minute 10 zong tung nai lo, kha kibua mawk. Kha kibua, tua tenga, Pasian nasem 70te tua kha kibua. Mi thaltuk kei, kap kei, bokbak a kizong kei, kikawi kei, kinam kei. Ei thugen kuan ban ngai nawn lo i cianga, kei zong khawl ziau. Tukik ka tutna ah ka tut gega hanga kei a ding zong nuam lo. Kei bek a tu gega hi mawk ka hih cianga mi khempeuh a kap a naptui luang lianga kei zong khukdin in ah ka tutna tungah bok ka hi ve. Dentakte Pastor Grant a pastor pipa un ah nai tampi sat ta e. Tuate man hong khup in ka lungdam lua ci. Five Star Hotel ah an hong nekpih. Ka ngaihsutsut teh nang thupi ta kei leteh Pasian in hong thupi bawl leh nang thupi suak ding na hi ve. Halleluiah. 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 Tua ahih manin ah a cihtak lonate tawh na hun beisak lo ding. Thumna le tauna in thuciamna a phawksak hi bek a, thumna le tauna man a piak hi lo. Thuciamna in thuciam mi phawksak hi. Thuciam mi in Pasian thumaanna le cihtakna kilangsak hi ci. Tua ahih manin na thungetna bang hang thupi hiam? Thuciam mi na hih manah a thupi hi zaw a, ci ta hi. Thuciam mi khat i thungetna a thupi hi a ci. Tuni-in phawk ding hi hang. I veng sungah nang thuciam mi khat na hih mana Pasian in nang hangah i veng hu ding ahi ve. Tua pen kuan man amen ci kei ta le nang le nang kipom ding na hi. Tua cianga Pasian i teci nang tuang tung ding hi bek. Halleluiah. Halleluiah. Topan mimal khat sim hopih ciat ta hen. A khelsa min a zat kik detna a hang khat hong gen nuam ka hi ve. Bang hanga Pasian in ah Abian pana Abraham khel. Pasian tawh Abraham pen blood covenant thuciamna hong bawl a kipanin ah Topa Pasian in Abian ci ngei nawn vet lo. Tuni a kipanin na min Abraham kici ta ding hi ci Piancil 17 a neu 5 pana a khel pen tua i hi lam khempeuh ah Abian, Abian a kici mal khat zong om nawn lo. Pasian in Abian ci ngei nawn lo. Abraham, Abraham bek ci. Ahi zong Jacob leuleu pen koi maw i vekin simkhawm ni. Pasian in ama kiangah na min in Jacob ahi hi. Ahi zongin tua kipanin nangma min in Jacob kici nawn lo dinga Israel in nangma min hi ding hi, ci hi. Tua ahih ciangin ama min Israel ahi hi. Topan hong hopih ciat ta hen. Peniel panin na min Israel kici ding hi, a cihsa. Tuna hi tengah Bethel hong tun takte kipsak ta. Na min Israel hi ta hi, Jacob kici ngei nawn lo ding hi, Topa Pasian in ci tangtang napi in Lai Siangtho mangmuhna dong Jacob, Jacob, Jacob kici kik tektek ahi ve. Bang hanga? Abraham min a laih khit ciangin a min masa Abraham in samkik nawn lo hi. Israel in a min a laih khin taleh Jacob a cih teiteina pen, Jacob cih pen thuciam min hi zen ahi. Pasian in thuciamna a bawl lai-a Israel tawh bawl lo. Covenant a bawl lai-a bang tawh bawl? Abraham, Isaac, Jacob tawh bawl. Tua ahih mana Topa Pasian in na lamdang a bawl ding ciang, a mite thupha piak ding ciang Israel a sawl lo. Jacob ah ciahpih kik tektek ahi ve. Bang hang? Jacob min ah thuciam om ahi ve. Tua ahih mana Topa Pasian in ah na peuhmah mawktat lo. Tun ken kong gen pen leitung thu hi lo. Van tawh kisai thu. Pasian lungtang kisaina thu. Pasian le nang connection na kizop theih nading thu hong gen ka hi ve. Mimal khat sim Topan hopih ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tun Lai Siangtho na sim un, Mangmuhna dong na sim un, Jacob, Jacob, Jacob ci ding hi. Bang hang? Thuciam min. Tua ahih manin Pasian in tua zah a thuciamna thupi sa hi. Mi khat le khat nangawn thuciamna kipsak tangtang na hi uh leh, bang hangin Pasian in a thuciamna mangngilh ding ahi hiam ci-in Lai Siangtho in gen hi. Ute naute, vai dangdangah i hanciam ding hoih hi. Tuate pen nusiat ding lo hi. Ahi zong i khantoh nang thusim pen thuciam mi na hihna mangngilh ngei ken. Tua bekin nang kilamdangsak ding hi. Halleluiah. I veng ciangciang hi lo. Mi tawh na kizinbawng tan ciang, i khua na kan ciang, nang hong thei kuamah om nawn loh takteh na kilamdan nang kisam ta hi ve. Ei veng khawng a bel hong thei ta le luaih cianga amau sang uzaw i takteh u hong cih kul hi. Ei hong thei lote kiangah na tun takteh mi kilamdangpi na hihna a om kei peuhmah leh mun khatah zuakzuak a kilei lo van tawh kibang ding. Mimal khat sim, Topa'n hopih ciat ta hen. I vekin simkhawm ni. Tua ciangin amah in, keimah in na pa Pasian, Abraham Pasian, Isaac Pasian le Jacob Pasian ka hi hi, ci hi. Moses in ama maitang hum hi. Bang hang hiam cih leh Pasian a et ding amah lau hi. Pasian in Moses tungah Israelte makaipi dingah a teel mithakpa tungah khatvei meihset hi. Kua? Jacob meihset hi. Tua lai-in ah Jacob min lo nawn kei ning a cipa tektek in Jacob Pasian hi ci tektek. Bang hang? Thuciam min ahi. Nakpi taka thupi hi. Tua ahih manin ah Jacob cih pen thuciam min hi a, Israel cih pen minam min dingah pia hi ci. Israel pen Pasian tawh kilai-in zo cihna hi a, champion cihna hi ci Israel min pen. Tua ahih takteh thuciam mi na hihna tun metbawl in cih thu ahi hi. Thuciam mi hi ta na hih manin ah limtaka tua metbawl ding hi teh. Na kisap khempeuh tua thuciamna sungah om hi. Halleluiah. Halleluiah. Kuamah mah in nang hong suk theih loh nading tua sungah om hi. Simkhawm ni. Kote Pasian aw, hih gamah a teng mite, na mi Israel mite mai-ah hawlkhia in, hawlkhia in, na lawmpa Abraham suan le khakte tungah a tawntung dingin pia hi lo na hi hiam? Judah kumpi Jehoshaphat khang lai-in ah Judah mite pen minam, Judah gam pen minam nih bek hi. Judah le Benjamin-te bek a tenna gam Jehoshaphat kumpipa'n uk hi. Israel-te i cih pen minam 10-te a khuapi uh Samaria zang hi. Lai Siangtho sungah Israel-te nih pha den kei. Tua pen Rehoboam hun a a kikhen uh hi. Tua pen Judah kumpi minam neu mahmah nih gam khatah om pen a gol mahmah gam kumpi thum in hong do hi. A kim vuah hong um cih ta uh a, suahtak nang lam om lo hi. Letmiau a sungpi ni ci leng lah that mah, sila kai ding. Do leh lah a vek a that ding. Amau a ding a phattuamna khat zong om lo ahih manin Jehoshaphat kumpipa pen Pasian a lamen den pa ahih manin aman bang hong sem a hiam cih leh, tua hi leh Topa kiangah lampi om ding hi. Tua ahih manin ah gambuppi in ah antang in Pasian mai zong ni ci-in, tua ni pen naungekte nangawn an kipia lo a, gannote nangawn an kipia lo a, an ne thei khempeuh muk kituamsak hi. Tualpi laizangah kumpipa a kipanin kumpi tokhom a tuakin kiniamkhiat uh a, gam mi khempeuh Pasian mai tung uh hi. A tangkona lai-ah tuni Pasian mai zonna hong pai, Pasian mai hong zong lo peuhmah galte khut ah si veve ding na hih manun hong kithat ding hi ci ziau. Jehoshaphat kumpipa Pasian a it dan. Antanna nong pai kei uh leh si veve ding na hih takteh a siangtho vetin kithat ding hi ci. Tuate Israel mite zong a sih ding uh lau kawmkawm zong hi mai ve. Pai ngeingai uh a, antangin thu ngenin vutkhu vaikhu in a Topa mai-ah kilumlet uh a, Pasian kiang pan thu hong tung thei lo ci. Ka ngaihsunsun hi. Thugel siam tampi tak om ding uh hi. Biuha a siam tampi tak om ding. Tua ci leng tua ci ding, tua ci leng tua ci ding, a ngaihsun thei tam lo mahmah ding hi. Tuate zang nawn lo hi. Pasian mai zong uh hi. Topa kiang pan aw a zak lo uh tak ciangin kumpipa nakpi takin a puan bal kek a, i pa kiangah kiko hi. Pa aw, na lawmpa Abraham tungah na piaksa leitang panin tun kote hong kihawlkhia ding hi ta hi, ci mawk hi. Jehoshaphat in thuciamna, covenant i khiatna limtel mahmah hi. Thuciamna tel lua ahih mana na lawmpa Abraham ci a gen ahi. Tua Abraham min a lawh lian tak ciang Pasian kiang panin manlang takin thu hong tung pai. Topa'n hopih ciat ta hen. Topa'n hopih ciat ta hen. Amen. Topa'n hopih ciat ta hen. Topa'n hopih ciat ta hen. Wow, wow. Na lawmpa Abraham a cih teh, Pasian kiang pan thu hong tung in ah, kua tungah hong tung hiam cih leh Hazael tungah hong tung hi ci. Hazael cih khiatna pen Pasian a mu thei pa cihna hi ci. Ama tungah thakhat thu in thu hong tung pah, denden dong tung nai lo. Tua leh den ah thungetnate uh, Pasian in ah Topa gamtangsak zo lo hi ngel ding ahi ve. Tununga antang thungente kong gen mah banga, Sawltak a lian 10na, Kornelia-te innkuan in Pasian nawngkaisak zo ahi ve. Halleluiah. Pasian i nawngkaisak zawh ding thupi mahmah ahi ve. Nawngkai zosak den kei ding. Vantung lamte om mawkmawksak thei lo ding. Tuna Jehoshaphat in ah na lawmpa Abraham tungah na piaksa, na kamciam tawh nong piaksa gamteng pan hong kihawlkhia ding hi ta ei a cih takteh, thuciam mi, thuciam min Abraham a zak lianteh, Topa Pasian manlang taka thu hong khahkhia in Hazael tungah, lau kei vo. Tua na muh gal khempeuh keima do ding, no gal do kei un. Tua gal dona pen keima do ding hi ding hi ci-in Pasian tavuan lakna hong tung a, galphual khempeuh ni thum sung Pasian in a galte a zawhsak banah ni thum sung thupha tawmsak hi. A gam budget ding nangawn uh a galphual ah Topan koihsak hi. Mi siangtho khempeuh Topan hong hopih ciat ta hen. Halleluiah. Pasian kiang pan thu hong tun ciang kua tawn hiam? Pasian a mu thei Hazael. Pasian a mu thei pa tung pan hong tuak hi. Thuciam mi i min bangzah thupi hiam? Tua ahih manin Jehoshaphat in ah hih bang haksatna a ciatte kala ah a thuciam mi hihna uh metbawl ta hi. I Pa mai-ah thuciam min hong lo hi. Tuni thuciam mi na hihna neu muh lo ding hi te. Neu muh lo ding hi. Jesu sisan hanga thuciam mi na hihna za a za na tel mahmahna nuai-ah lum hithiat a na thu ngaihsut pen thuciamna i khiatna tel lo khat in nai 7 a kiko sang nanga khauh zaw ding hi. Tua zah a Pasian in ah sisan i vangliatna na sem hi ci-in ah itna tawh kihawm sawn a. Halleluiah. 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 Khut bengin khatvei Topa thupina pulak ziahziah dih ni. Mimal khat sim Topa in hopih ciat ta hen. Halleluiah. Ci sin vua, kei thuciam mi ka hi, khat, nih, thum. Pasian thuciam mi ka hi hi. Pasian thuciam mi ka hi hi. Pasian thuciam mi ka hi hi. Amen, amen, amen. Topa in hopih ciat ta hen. Thuciam mite kilamdanna tom khat kong hawm sawn nuam hi. I vekin simkhawm ni. Tu-in sanggamte aw, note Isaac bangin thuciamna tate na hi uh hi. Isaac pen Pasian thuciamna mi ahih manin biakna tau tungah tung taleh thahkhuan om lo hi. Sadrak, Mesak, Abednego-te thuciam mite uh ahih manin meikhuk sungah tun hang sihkhuan om lo hi. Amau Pasian in amau a hihna dinga a koih hihna man pen daipih ngam uh hi. Nang zong na daipih ngam ding thupi. Yangon ah 2001 ka crusade bawlsuk lai un ah breakfast nekna saipi khat om hi. Mi zaval in ah zingsim tua teng breakfast ne hi. Tua leh a breakfast ka nek ding uh ciang a siapa in ah, a min bel gen dan ni, ka lawmte khat kiang ah, "Koi, koi, nang thu ngen sin aw," a cih leh, "Sia, eima tek ngen, ngen lel ni," ci mawk hi. Doctor Thang Za Pau pen a lungsim cim mahmah, kam tam het lo. Nih vei sawl e, ngen aw. Ei a tek ngen lel ni sia. Tua hi ciang a siapa i ngimna pen huai in thei lo lua hi ciang, kei zong ding to. Ka moh leh ka niangtui ding to. "Alo, su dau me," a cih leh tua teng a mi zavalte ta kawlgit vai, kawlgit zan giak ding bang a tua ta ta ci kei teng pen khawl lian in kei lam hong en ai. "Along ci zu ro ci mua me no." Kei zong i pa kiangah lungdam ko. Hih niangtui moh ka nek nading sai-ah thupha om hen. Kei minsa ka nek theih nading hong na bawlsak moh bawlten thupha ngah hen. Siangtho takah ka nek nading sabuai hong bawlsak sabuai pahten thupha ngah hen. Hih bang sai hoih a na gel dinga Topa aw pilna na guat sai neiten thupha ngah hen. Tuni nong piak nong vaknate ko teng khempeuh in lungdam mahmah in ah Jesu min tawh ka zang uh hi, ka cih leh papi khat hong pai phei lian. "Sia, koi pan pai na?" ci. "Kei Khamtung pan hong pai hi." "Sawt ta hiam?" ci. "Kal nih." "Bangtan tam ding na hiam?" "Hih san lianah kal khat tam ding." Tua khit takteh khuapi sung pawlpi dang khat ah pai ning. "Sia, nong hehpihna tawh ka lungdam lua. Ka saiphuat zawh kum 35 pha ta," ci. "Tua banga thupha hong pia dikdek kuamah om kei. Nong hehpihna tawh tuni-a nong nek teng khempeuh uh sum hong pia kei unla, zingsim hian na tamsimin hong pai inla, nang a dingin ah special hong bawlsak nung in ah, hehpihna tawh ka saisuan na deih zahzah nong tam sung ne in," ci-in kei pen free ngah ziau. Innteekpa na hi maw? Innteekpa man tak ciangah ka kiangah teng hong pai in ah, a moh uh hong paipih in hong hawm in, a niangtui hawm in, "Sia, hong neksak in," ci kei in ah, gaih zawh lo a om miu meh. Tu dong tua saiten kei hong thei lai. Tua teng ka pai nak leh kei a ding sum kul lo. Hai. Tuni a kanturate zong kei pen amau bang hang ciamteh hiam cih leh, "Morning sia," ci. Sia dangte pen sia ci, kei pen "Morning sia," ci. Tun amau sung ka va lut. Hong zui leuteh ka paiteh, "Hey, morning sia la de," ci kei ding a ve. Bang hiam cih leh ken ka pai sim a, "Hi, good morning." Pasian thu gen dikdek. Hong mangngilh theih vet loh nading vua. Pasian thu gen dikdek. A san a san lo amau vai. Kei ka tau hon cih ta. Tua hi ciah tun hong mangngilh thei vet lo. Hih teng pana phone ka set leh, ka set nak leh, man kei ta leu zong man lo ci ngam lo ve. Tu zingsang bang, thate a ben na che, ben na pue. No? Oh, ci ko ko mo. Kong gen nop bang ahi ta. Nang thuciam mi na hihna pen nang le nang na kitihmatpih uh kul e. Nang kitihmatpih uh lo lua in ah, a tihmat a kipiuhte nangawn khat veivei hai vai sa lai. Tua bang om lo e. Na kiangah te hopih o. Tua siapa cih bel nang hi kei ni teh ci o. Topa in hopih ciat ta hen. Halleluiah. Bang hang Isaac biakna tau tungah si lo? Thuciam mi. Ama kusa khat a pai kul. Tua khit takteh en vo hia, Isaac tangthu pen kial tun laitaka mihau Isaac bek om. Piancil 26na mi lamdangpi. A khut tukna khempeuh lawhcing. Sehnel gamah tuikhuk to ta le zong ngah. Kuamah ngah lohna to ta le zong ngah. Bang hang? Thuciam mi. Aman thuciam mi ahihna pen limtak aman kipsak ahi ve. Tua banah ta hong neih takteh tapeng nei mawk ahi. A zi gil sungah nau nih om, a Lai Siangtho i et takteh nau nih ci lo, minam nih om ci. Minam nihte pianna suak zen ahi ve. Gentile-te le Israel-te minam nih piangkhiatna. A zah nih thupha ngahpa suak. Bang hang hiam cih leh thuciam mi ahih man. Tunin mi siangtho khempeuh in ah vai dangdang sang thuciam mi na hihna limtaka kipulak ding. Thuciam mi ka hi hi. Jesu hangin thuciam mi ka hi hi. Jehoshaphat na lamdang a muhna bang hang? Thuciam mi ahihna hangin. I theihsa om mah bangin ah kilamdanna nam thum en pak ni. I nuntakna sungah i zat ding hi. Saul hun lai-in ah mi nam thum om hi. Goliath, thuciam mi hi lo. Goliath pen. Saul, thuciam mi. Kumpi lai, galliam khempeuh nei, galkap a teng a tenga nei. David, thuciam mi. Saul in ah Goliath zo lo. Amah thuciam mi, ama lamah zong Pasian om, thuciam mi ahihna kisialhpih ngei lo. A kilamdanna tua hi zia. Amah zong thuciam mi, amah zong Pasian sathau nilhpa, amah zong Topa Pasian i laptohpa, ahi hanga a mai-a a zawh dinga a pai, amah level a khan nadinga a kipaisak Goliath tungah amah keziau. Puk lel, a taktak a za khan nanga a paisak ahi ve Pasian. Puk niknek, bang hang? Kilamdanna tampi om lo. Aman galkap tampi nei, vang nei, min nei, galliam tampi tak nei, ahi hang ama lamah a om Pasian a tel sanga Goliath tel zaw. David pen thuciam mi bek, galkap nei lo, min zong nei lo, mite theih dingin vang zong nei lo, neu mahmah lai, a galliam pen saili kuang khat bek, suang tangtang nga bek khut sungah om. Ahi zong a kilamdanna bang, kha gam sungah a dinpih om ahi ve. Ama lamah Goliath gol cih taka gol. A tha, a tei lawngte pen siam lawngpi cia pha ci ve. Tua zah a gol Goliath, Goliath bangzan gol ta leh Goliath i nungah a dal ding kha gam sungah bangmah om lo. David neu mah, bangzan neu ta leh, galliam zong nei kei ta leh, David Goliath in phul zo lo. Bang hang? David i nungah kha gampi om ahi ve. Thuciamna gampi om ahi ve. Tua in ah amah a kilamdangsak hi. Tuni Saul bang lo ding hiam? Nang vun at khin na hih nak leh, lungtang vun at khin na hih nak leh, nang thuciam mi hi ta. Tua pen na ultunsak mahmah ding hi zaw. Ultungsak ding hi zaw ahi ve. Jesu hangin a kisa theite in ah, Jesu hangin kisa thei hun ci ahih cianga, i kisak theihpih ding pen Jesu si hanga midik i suahna, thuciam mi i suahna kisak theihpih ding hi hang. Topa mimal khat sim thupha pia ciat ta hen. Halleluiah. Khut bengin khatvei Topa pahtawi pia ziahziah ni, praising. Mimal khat sim Topa hopih ciat ta hen. Amen. Nai 1 le minute 6 gen hang e. Bang hangin hong deihsak lua ing e. I vekin dingto ni in ah tuni thu ngen ni. Ute naute, mi siangthote, tua sangah na tha na san zawk ding hi lo zaw. Tua sangah na zawh nadingin tua sang na tha na san zawk ding hi lo. Tua na omna level pana Pasian in nang hong koihna level na tel zawk ding hi zaw. Pasian nang lamah hong panna cu, Pasian in nang a dinga a lunghimawh den ahihna cu, hong thupi ngaihsut mahmahna thute, Na nuntakna sungah thupi ngaihsun in. Topa thupha in a mite hausak a, Topa thupha in a mite khangsak a, Topa thupha in a mite daupaisak a, lungkhamna tawh kithuah khawm lo ci hi. Tua ahih manin thupha i cih pen thuciamna sungah om hi, kha gam sungah a om hi. Nang a dinga na khempeuh Topa in thuciamna sungah koih hi. Tua thuciam mi na hihna kisak theihpih in. Na hihna sungah hong khangto ding hi teh. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Bang hangin Pasian in ama tanga a gawh ding kum 3 a pha gannote phel nih suah mawk hiam? Phel nih a cih pen kibalzan lo hi. Gawm kik leng khat suak ding hi. Bang hang nih suaksak hiam? Amah a kiciampih mi khat bek hi. Amah tawh nih hi. Pum khat suahna pen covenant kici. Jesu si hangin eite Pasian tawh pum khat a suakte hi hang. Pasian in a pumpi zahin nang hong ngaihsun cih phawk in. Na samzang khat a pulh simin aman tel lua hi. Na angkilh khat a kisap lam aman thei hi. Tua zah hong lunghimawh pa tungah na lunghimawhna ngah zaw inla, ama vai suaksak zaw in. Late 127, tang 1-na, Pasian in a it mite nuamtak ihmut theihna pia ci hi. Tang 2-na, a ihmut kal un thupha pia ci hi. A ihmut kal a cihte bang hi mawk hiam? I tawlngak hun hi. Tawlnga i cih bang hiam? Bangmah na sep loh laitak hi. Ihmu i cih bang hiam? Bangmah na phawk theih loh laitak hi. Koici pai ding cih tel lo phawk kei ta lecin, Topa i thupha sungah nang hong khang na hih naknak leh, na ihmut kala nang hong lamto nuam Pasian in na khanlawh teh nakpi tak lamto ding hi. Amen. Tua hi takteh tuni mi siangtho khempeuh in kei thuciam mi ka hi. Thuciam mi hi ci-in Hazael tungah Pasian i aw hong gingkhia hi. Pasian mu, Pasian a mupa cihna min Hazael ahi hi. Tunin Pasian mu to den kei in. Pasian tawh na kizopna mu den kei in. Topa kiang panin nang tungah thu hong tung den kei ta hi. Amen.